Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas salah. Hayya 'alas salah. Hayya 'alal falah. Hayya 'alal falah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Alhamdulillahi dzil jalali wal ikram alladzi a'azzana bil Islam wa akramana bil iman wa nawwir qulubana bil Qur'an. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin alladzi 'ala an-nujum wal kawakib al-'idham وعلى آله وأصحابه الكرام بدور التمام وشموس دين الإسلام. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا مثيل له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الذي لا نبي بعده. أما بعد، فيا أيها الحاضرون اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa may yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa qala fi ayatil ukhra a'udzu billahi minasyaitonir rajim ya ayyuhalladzina amanu kulu min thayyibati ma razaqnakum washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun. Ma'asyiral muslimin, sidang Jumat yang berbahagia, mengawali khutbah dari mimbar yang mulia ini, khatib mengajak kepada seluruh hadirin sekalian, terutama dari khatib, mari kita tingkatkan kualitas keimanan kita dan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Dengan cara apa? Dengan cara imtithalu awamirihi wajtinabun nawahi, dengan cara melaksanakan perintah Allah dan meninggalkan larangan-larangan Allah Subhanahu wa taala. Takwa merupakan salah satu rukun khutbah yang harus senantiasa ditanamkan kepada hati-hati semua umat Islam. Takwa merupakan pondasi yang harus senantiasa diingatkan kepada seluruh umat-umat beriman. Kenapa? Karena sejatinya tidak ada kesuksesan yang tidak selaras dengan aturan Allah Subhanahu wa taala. Sejatinya tidak ada keberhasilan yang keberhasilan itu malah mendobrak terhadap larangan Allah Subhanahu wa taala. Takwa kepada Allah tidak terbatas dengan ruang dan waktu. Takwa kepada Allah, takut kepada Allah tidak hanya sebatas di masjid. Takut kepada Allah bukan hanya sebatas di pengajian, tapi takut kepada Allah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ittaqillaha haitsu ma kunta." Bertakwalah kalian kepada Allah, bertakwalah kamu kepada Allah dimanapun engkau berada. Di sawah engkau harus bertakwa kepada Allah, di jalan engkau harus bertakwa kepada Allah, di pasar engkau harus bertakwa kepada Allah, di lapangan engkau harus bertakwa kepada Allah. Dan takwa ini mengena kepada semua manusia, semua orang beriman. Seorang guru harus bertakwa kepada Allah, seorang pegawai harus bertakwa kepada Allah. Semua linik orang manusia, semua terkena harus bertakwa kepada Allah. Ittaqullaha haqqa tuqatih. Hadirin sidang Jumat yang berbahagia, sehingga orang kalau menetapkan sudah ada tabiat takwa, sifat-sifat takwa yang terrealisasikan di dalam kehidupannya, maka dia akan mendapatkan kehidupan di dunia, dapat kemudahan, dan di akhirat dapat keindahan. Di dunia Allah telah janjikan, wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Siapa yang bertakwa kepada Allah, maka Allah akan menjadikan pekerjaannya akan menjadi mudah. Begitupun di akhirat, kata Allah Subhanahu wa taala, innalil muttaqina mafaza. Sesungguhnya bagi orang-orang yang beriman ada kemenangan yang besar nanti di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Hadirin sidang Jumat yang berbahagia, salah satu untuk meningkatkan kualitas ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala, marilah kita merenungi terhadap ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala. Merenungi terhadap kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Yang mana ayat Allah di muka bumi ini ada dua. Ada ayatullahil manzur, ada ayat yang bisa kita lihat, yakni ciptaannya Allah yang begitu indah, ciptaannya Allah yang begitu sempurna. Ini menunjukkan terhadap sang pencipta yang maha sempurna. Kata para ulama, wa fi kulli syai'in ayatun ala annahu wahidun. Setiap sesuatu yang kita lihat ini adalah menjadi tanda-tanda kekuasaan Allah Subhanahu wa taala, yang menjadi dalil terhadap satu keesaan Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, ayat itu ayat disebut dengan ayatul mastur, yakni ayat yang ditulis, yang tertulis, yang sekarang kita kenal dengan ayat Al-Qur'anul Karim. Salah satu yang akan kita tadabburi
Secara singkat, itu surat Al-Baqarah ayat 172. Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu kulu min thayyibati ma razaqnakum washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun. Wahai orang-orang yang beriman, makanlah dari makanan yang baik yang telah kami rizkikan kepada kalian, dan bersyukurlah kepada Allah jikalau engkau hanya beribadah kepadanya. Yang harus kita perhatikan dalam ayat ini, ya ayyuhalladzina amanu, yang pertama adalah seruan kepada orang-orang yang beriman. Kata para mufassir mengatakan bahwa ya ayyuhalladzina amanu ini disebut nidaul khas. Nidaul khas itu panggilan yang khusus yang tidak semua manusia di muka bumi ini dipanggil. Dalam mufassir yang lain mengatakan ini nidaut talatuf, yaitu panggilan kasih sayang. Bagaimana Allah menyeru, bagaimana Allah memanggil orang-orang yang beriman kepadanya dengan seruan ya ayyuhalladzina amanu. Apa yang diserunya? Yang pertama, kata Allah Subhanahu wa taala, kulu min thayyibati ma razaqnakum. Makanlah dari makanan yang thayyib, yang baik yang kami berikan kepada kalian. Apa maksud kalimat thayyib ini? Al-Imam Ibnu Jarir At-Tabari di dalam kitab tafsirnya Jami'ul Bayan fi Ta'wilil Quran, beliau mengatakan maksudnya ai it'amu min halalir rizqi alladzi ahlalnahu lakum. Maksudnya makanlah makanan yang telah aku halalkan dari sebagian rizki yang aku berikan kepada kalian. Hadirin rahimakumullah, pada zaman ini, pada era ini, pada kesempatan kali ini, kita bisa melihat di dalam lingkungan kita semua, apakah yang dimakan oleh kita itu makanan-makanan yang halal apa tidak? Apakah yang dimakan oleh makanan kita itu yang dipakai, yang dimakan, yang diminum itu yang apakah halal apa tidak? Kenapa? Karena ini sangat penting. Itu seruan Allah kepada orang-orang yang beriman, baik halal secara zatiyahnya maupun halal secara kaifiyatnya. Perhatikan, apakah yang dimakan oleh kita itu halal secara zatiyahnya, maksudnya ya zatnya halal. Yang dimakan bukan daging babi, yang dimakan bukan daging anjing, yang dimakan bukan darah, yang dimakan bukan apa yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Begitupun harus halal juga secara kaifiyatnya ataupun cara untuk mendapatkan makanan tersebut. Maksudnya yang kita makan itu bukan hasil daripada korupsi. Yang kita makan itu bukan hasil daripada mencuri. Yang kita makan bukan hasil daripada merampas. Yang kita makan bukan hasil daripada menipu. Yang kita makan itu semuanya adalah dengan cara-cara yang halal, bukan menghalalkan segala cara. Kenapa? Rasulullah pernah berwasiat kepada Imam Ali karramallahu wajhah. Kata Rasulullah, ya Ali, wahai Ali, man akalal halal, siapa orang yang memakan barang yang halal, sofadinuhu, maka akan bersih hatinya, maka akan bersih agamanya, waraqqa qalbuhu, dan bakal lembut hatinya, walam yakun lidakwatihi hijab, doanya tidak akan terhijab kepada Allah Subhanahu wa taala. Tapi ini diwanti-wanti oleh baginda Rasul, waman akalal haram, barang siapa yang memakan barang yang haram, maka mata qalbuhu, hatinya bakal mati, wa dha'fa yaqinuhu, melemah keyakinannya, wa khaffadinuhu, agamanya akan ringan, wa hajaballahu da'watahu, doanya akan terhijab kepada Allah Subhanahu wa taala, terhalang doanya. Dan yang terakhir, wa qallat ibadatuhu, dan ibadahnya akan sedikit yang dia laksanakan kepada Allah Subhanahu wa taala. Kenapa? Karena ma dakhalal haram kharaja haram. Barang siapa barang yang masuk ke dalam tubuhnya adalah barang yang haram, maka yang akan menuju kepada kelakuan sehari-harinya, kegiatan sehari-harinya adalah sesuatu yang haram. Hadirin sidang Jumat yang berbahagia, inilah seruan yang pertama yang Allah Subhanahu wa taala seru adalah makanlah dari makanan yang halal. Yang kedua, setelah Allah Subhanahu wa taala memberikan rezeki kepada kita, seruannya yang kedua adalah washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun.
Bersyukurlah kepada Allah Subhanahu wa taala. Orang bijak adalah dia yang menghargai terhadap pemberian orang lain. Orang durhaka adalah orang yang tidak pernah menghargai dan memuliakan pemberian orang lain. Ini tentang pemberian terhadap manusia, apalagi pemberian terhadap Allah Subhanahu wa taala yang terus menerus tanpa henti. Allah memberikan kenikmatan kepada kita. Wa in ta'uddu nikmatallah la tusuha. Kalau kita mau menghitung terhadap nikmat Allah tidak akan terhitung. Maka seruan kedua, bersyukurlah terhadap apa yang Allah berikan kepada kita. Bagaimana cara bersyukurnya? Minimal 4 cara untuk kita bersyukur. Yang pertama adalah dengan ar-ridha bima qasamahullahu lana. Ridha, senang, menerima terhadap apapun yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Rasulullah mengatakan, "Wardha bima qasamahullahu lak takun agnan nas." Maka engkau harus ridho terhadap apa yang Allah berikan kepadamu, maka engkau akan menjadi orang terkaya di muka bumi. Yang kedua, setelah kita ridho, kita senang menerima terhadap apa yang ditakdirkan oleh Allah kepada kita, diberikan oleh Allah kepada kita, tansibu halillah. Nikmat tersebut kita nisbatkan itu semua dari Allah. Allah berfirman, "Wa ma bikum min ni'matin faminallah." Apapun daripada kenikmatan yang Allah berikan kepadamu itu semua dari Allah. Maka kalau kita punya nikmat, nisbatkan semuanya itu kepada Allah. Yang ketiga, sarfun ni'mah fi maridhah, atau sarfun ni'mah fi ta'atillah, menggunakan seluruh kenikmatan yang Allah berikan di jalan ketaatan kepada Allah. Dan yang ketiga adalah infa'uha lil ghair, memanfaatkan terhadap kenikmatan tersebut supaya bisa bermanfaat untuk orang lain. Kenapa? Karena khairun nas anfa'uhum linnas, sebaik-baiknya manusia adalah yang bermanfaat bagi orang lain. Mudah-mudahan hadirin sidang Jumat yang berbahagia, kita tergolong terhadap orang-orang yang senantiasa menjaga diri kita dari barang yang haram, dan senantiasa makan makanan yang halal, memakai pakaian yang halal, meminum minuman yang halal, dan juga kita senantiasa tergolong orang-orang yang senantiasa bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani bima fihi minal ayati wal dzikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim. Alhamdulillah wa kafa wa usalli wa usallimu ala sayyidina al-mustafa wa ala alihi wa ashabihi ahlil wafa. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd. Faya ayyuhal muslimun, usikum wa nafsi bitaqwallahil aliyyil azim wa'lamu anna Allah amarakum bi amrin azim. أكرمكم بالصلاة والسلام على النبي الكريم فقال إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم ادفع عنا البلاء والغلاء والوباء والفحشاء والمنكر والبغي والسيوف المختلفة والشدائد والمحن ما ظهر منها وما بطن من بلادنا هذا خاصة ومن سائر بلدان المسلمين عامة إنك على كل شيء قدير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم يذكركم ولذكر الله أكبر وأقيموا الصلاة. الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة حي على الفلاح.
قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. Stawu wastaqimu wa'tadilu. Silakan diluruskan barisannya. Allahu Akbar. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. فإذا مس الإنسان ضر دعانا ثم إذا خولناه نعمة منا قال إنما أوتيته على علم بل هي فتنة ولكن أكثرهم لا يعلمون قد قالها الذين من قبلهم فما أغنى عنهم ما كانوا يكسبون فأصابهم سيئات ما كسبوا والذين ظلموا من هؤلاء سيصيبهم سيئات ما كسبوا وما هم بمعجزين أولم يعلموا أن الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له من قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصرون. واتبعوا أحسن ما أنزل إليكم من ربكم من قبل أن يأتيكم العذاب بغتة وأنتم لا تشعرون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. استغفر الله استغفر الله استغفر الله. اللهم أنت السلام ومنك السلام تباركت يا ذا الجلال والإكرام. لا إله إلا الله وحده لا شريك له. له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. لا إله إلا الله وحده لا شريك له. له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه. له النعمة وله الفضل وله الثناء الحسن. لا إله إلا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. سبحان الله.